Boleh rono kisah masuk. Balakan hambai tinom piwat IPF ni strike go sengnogui tongo police protection ni bisingo control khaimi abarok borok tibramo thani bisinga dai tongo chini yang chini government tongo te additional SP khajak a jaga bo borok chini yang broad gas kokha tayo jaga bo tibramo thorok kutung khaidani bo borok control khaya tai borok oro idrok khitar ka hadlo khitar ka joto nai tongo takro bukhorok obo na tigirata tiplani niyam oda tibramo tha thamchani niyam jeng joto nogui tongo takro bukhorok bon bon belai khana tini no jaga bo je Prasoni bisinga sungnongwan bisinga tini o jaga bo Je lama lamanya besago Februari. sungnogui tongo mothani borok latha töyei ithai kokha jaga bo borok belai kheno niyam paron khlaimaya te jaga bo jeng joto party ni bon no joto mane layo phia ba tini o jaga bo jeng nukha bon bagino o jaga bo tini jeng oro chaya nukha kain bagino takro bokhrok tini bagai latha töyjak omo töyjak जों tini belai kheno wanana kalayo oro Gumiti district ni additional SP faijak bosudo chonamang pressure khlairibo IPF tini daitero bon no tini phane rangna pressure oi belai kheno a jaga wido khadi hino phiaba oro oino digitui tebramo thani group borok oro gathering khai tongmani borok naka kungsu kuno hnya kuno khlaya bon bagino ang jotono taku bukrono koyo bon bagino tini joto nungnai rokno jotono no naibe di chini ni o tipra hastini je niyom karonno bon bagi ang jotono naibe di no jaga bo tini kaisa live video tini nangkungan mat khaikya bon bagi tini o jaga bo जों negative nukha nangmani jaga bo जों support maya o jaga bo abon bagino tini borok sujog nai tongo belai kheno state government ni je rules no proshashan rok no borok bom thike tuidul tini ni nuknai ani o kisi sa live telecast ni bisingte joro nai tongkhana ro TSR police o jaga bo one side khlaye borok kutumri tono abo borok ni kaisa one ujak haikalayo bon bagino ulufan obo sajangnai tini o jaga bo IPF ti government tongkotui tini om haikhai tongmani no ullonghon khaima kalayo rules na avoid khaima kalayo bon bagini tini o jaga bo jeng nukha jeng oro IPF jera kono violence khlaya kebono kono khlaya oro peacefully jeng asogoi aram kha tongo kebono hamya bo saya bo saya o jaga bo je disturb khane rokno saman bisingo uma khlaya